Hi, namukela kambe ka Master Xitsonga Analyst. Channel. Yeah, of course, I'm today nyika an update about Osingove, Mr. Post, and his producers. Yeah, so story to shota mi swivoni swi ve kona aka ha ri busy swinene hi vona ku swi famba swi ya kwini. However, ka siku ra of course ra ti 18 ta July munhu loyi hi n'wi yimele ngopfu nga DJ Pride of course Mpanyas i fika poster as you can see here. A fika tsala ku bana ngoma ni ku twa Mpanyas a ku seti ya kona a ku ximoko hi nge tshiki, as you can see ximoko hi nge tshiki. And then a poster his picture here na Osingove Mr. Post, of course ya khala yana picture here of course. So la o kombisa ku hayi wa ha ri kona leswi insurance studio switori swo tala swi ve kona a swi tiva na timhaka ta mali swin'wana hi nge swi ignore. So swi tikomba na ku maybe va nga va yi solving problem ya kona va kota ku va na solution yo hakeliwa xinjhani na Mpanyas because mahungu very ya phohla swi tiveka and stuff like that. So swi kahle swinene if he's still around. And then of course hi nda ya ka mhaka ya DJ Gift. So ka timhaka ta DJ Gift fike hi vona poster this post la nga fatsela ku veri ku na tsima ra tinkambi ka Nyamazana, as you can see leswi nga fatsela swona a khota rin'wana ra tinsimu ra marisimu leri ra Ben Mayenga nje, I'm not sure that's sure. A ri kwala studio xa Mr. Post. So based on the information leyi a ni na yona i ku a ni twini ku hayi se DJ Gift se a tlhelerini already le and stuff like that. So swi kahle swi komba na ku ti-producer se ti ready ti ri timbirhi. Ya Mpanyas se ta kha vuya so a ni hi swi vonini very wa ha ri busy na album ya xonge rhanga. So swi kahle loko ri va ta va kha va vuya hinkwawo, so ku ta ku ri busy swinene. So mhaka leyi ya Tsima leyi heyi for now ni chuza ku yi ignore, ni vone yi suke kusuka ka mhaka leyi ya topic leyi. So a ni swi lavi ku va ni tinghenerisa ka argument ya mhaka ya Tsima ni mara ku hi DJ Gift i ri ku na Tsima. So mi ta swi vuli n'wexe ku a nga vula Tsima rini kumbe a nga vula ra Limpopo Poison. Ni vone ku na ti-argument tin'wana ku hinkwako va ri ku na Tsima. Se a na ha koti ku swi twisisa kahle loko ku Tsima kahle hi fike hi hlaya yini a na ha swi twisisi. I argument leyi ni nga yi vona yi ri busy swinene ka Facebook. So ni nga vula ku i mhaka kahle Thomo Osingove. So yi ta yi suke kusuka swinene the producer ti ta ti hlanganile of course hala ka vo Mr. Post a swi tiva ku DJ Gift na Mpanyas va ta va ri kona no ni nga tivi va Davo i ta katsiwa na and stuff like that. And then on the other side ku ta ku na Dr. Joshi Rimani, Prince Rangane na Hlavu the Gupta. So yi ta yi sukini swinene hi December and the beef swi tikomba na ku yi ta va yi ri kona ku ya leswi swi ti kombisaka swona na the way leswi va tsarisaka xiswona la. But ni ta ri kha ni veke tihlo swinene loko no bayiza ni kuma xi information nyana xo himpela beef yi kona ni ta confirm. Of course hi ta hetela hi throwback ya Osingove. Loko ra mi nge za mi subscribe a ni ta kombela mi klika subscribe. Hambi vo va 3 va nge endli nchumu hi December. Swilo leswi dya swa Mtonga swi ba ngopfu a ku ri swa khale leswiya. A ha ku sungula ku twa music lowu a wa ha ri nyuwani ngo ka hina. Doro va nge hi niki nchumu lava va nge hi offeri nchumu ka music. Mi nga zi mi chuha ku nge endleki nchumu loko na ha ri kona mina. Was picture loko ni nga ri kona xigazeni. A ku ta ku endleke yini n'wana mhani.